sama jas cindat. Siis see sama põhjus on alati. Ja ega ma pean sellest sellega, jah. Sitte sellega, ega ma kõiki raha ei tee ka maha juba. Ei, see muidugi. Aga ma ütlen, et vaja nemoodi ei võeta teha, et see mikke ring on inimkonnal. Ongi suletud ring on. Nokk inni, nokk lahti. Ja küll ta tuli nüüd nädal lõpul. Raha, mul ei olnud raha, noh. Kogu aeg jootis, noh, niimoodi. No ta tead, ma teen nagasi. Reaal tagasi tegelikult. See on tal jah. Ja üks ei viitsi eriti juua ka vaata, siis on ka mitu kadu teedra. Ei noh, kui inimesed nemad saavad mingi nädalaga, mingi või nädalas võtavad kahe peale pudeli paar õlle ära, pole isegi hullu selles osas võrreldes sellega, kes... Ma siin vahest juhtub... Kes täis süklis on või? Kolm päeva ka juhtub, et ei võta vahest. Ei, no sul on üle nädala olnud siin vahepeal. Nüüd vahepeal on ligi kaks hakkas mõni. Praha on, noh. Ma lähen üles. Oota, ma ei võtti, et ei võtagi kaas. Ei, ma lähen ise välja, ma panen, ma võtta kaas igaks juhus. Ma võtan igaks juhus kaas. Kere kinni, persi, siin käivad igasugused rahve vissi. Aga mõtle jah, kui et siin tegelikult kui klapis papis kokku rõh, siis läheks reisile kuskil ägedasse kohta soojale maale, ilusaid sooja naisi vaatama rõh. Noh, mul neid reisile. Ja siis nemad eeldavad, et sa valge oled, siis sa oled rikas, aga sul tegelikult raha ei pea olemagi seal maal rõh. Kõik mõtlevad, kui sa valgi oled, juhu sul on raha. No jah, nad mõtlevad, jah. Ja siis kui ei saa seal laiutada rebadega, et ei 5 eurot taskus rõh. No mõelda selle taskumine. Ei, selle teeme ära, kui rikkaks üks päev saame rikkamaks, siis teeme ja sõidame need reisid ära rõh. Ja vaatame need maad üle rõh, kolm kohta vähemalt. Kui meidid on korras. No näed rõh. Rahvusvahel mõne kuradi küla edelpan taha ka, see kes Trambu Raitsen mängis. Ei näed, tulevad lihtsalt nii samad asulta tulevad seal peale. Pärast on ka, et saavad uhkustada, ma valged meest võtnud. No, tehtud poiss on. Ja jah, mingi suur. Igu lõmpi ja võitnud. Kõime punkti. Ja, no ma lähen üles, et rohkem mul ka, see ei lõpe midagi. Kõik kus see on. No näeme vaksin, ma panen ka toimeda. Aga mulle ei täna vaksin. Vaata, kui sa lähed Krossi poe juurde. See teed, kus Krossi poe juurde. Linnast natukene sinna Viljandi. Kui Kabala poole läheb. No nii, aah jah, see on see, kus see kohtumise koht on seal. Vana koolimaja mingi. Seal ligidel on mingi see, kus sotsiaal selle võla lõhteega kokku saab. See on siin. Üle raudtee, ei ole see. Üle raute jah natukene ja kohe paremalt käsi. Ja see on ikka sama koht. Ja seal on kohvik või see pizza baar on ja seal on ka internet. Ja see on, ma ei tea, 10 või 11 lahti. 10 on kindlasti. Päris hea. Ma just täna vaast ma käisin. No mul ei olnud raha üle kandud, siis ma tolkisin selle edasi tagasi. Ootasin natuks ajad, aga jälle vaatasin, et mille tuleb. Ja siis vaatasin just, et kaua ta lahti on. No just, iga päev. Ei, see peab vaatama, aga täna oli küll esmastavast laupäeva-pühapäeva vist 12.1. Niimoodi on. Ja seal saab saalis sees istuda ja muidu luugimüük on ka veel seal. Noh, ma ei tea. Ja siis Trakule ja siis on see, aga esmastavane päev, noh, raudtejaamas, võt seda ma ei tea öelda, seal võib. Aa, see Trakule võib üldse kinni ole? Ei, mitte Trakule. Trakule on lähti, aga see raudtejaam on see. See vist on ka lahti ka peab, see vist on kõik ka peab lahti see raute. Ei, ta on, aga seal kella ajad. Ah, kella ajad, jah. Vahes on kella üheni öösel, aga noh, esmaksul päeval, mis ma arvan, et ma ei mäleta, et see on üle kallis. Poole liitrine õlu maksub 3,5 eurot. Linna vaab, linna hinnad, rõh. Tona linna hinnad, rõh. Noh, ma saan juba kõrrat 2 liitrise. Ootan 1/2 tundi veel ja vaatan, mis siis üleval teeb. No. Ei saa, mul võti on ka, kus mul on vist. No. Praegu oli soe väljas. Sula on. 1-2 kraadi sooja. Ma panen siis pehmemad kossid jalgeri. Muidu tavad lahti. Kummikud. Kummikud tuleks. Aa, vesine on päris palju. Muidugi. Aa, no kuule, siis ma panen ikka teised panema. Jah, jah. Vana on nii. Ma panen üle. Vaatan, mis tiit räägi. Jutud ümber laua.